tidur. Enggak gini. Jadi gimana tidur? Masih tetap. Kalau narik batuk gitu. Batuknya masih terus. Jadi kalau batuk tuh kalau misalnya gini, apa saya tuh ada kista nggak ya? Oh, saya belum pernah ya, diperiksakan dulu. Tempelkan di bapaknya? Kalau dulu sih waktu umur 39 tahun tuh dokternya menyatakan saya ada Aku masa dulu 39, katanya baru 25 gimana sih? Jadi dokter naik. tuh menyatakan jadi ada miom. Ya kesini ya. Kemarin ya? Di sini ya. Tapi pintar megangnya, saya udah tahu di lokasinya. Kalau saya pegang rasanya kayak yang sedikit rada gemuk, bener nggak? Sedikit, bukan gemuk beneran, bukan sedikit. Tapi kan lebih baik Kaget kalau saya kurus. tapi kan saya lebih baik disampaikan dulu, takut salah. Ini pasien ke-27 dengan keluhan batuk. Setiap kalau mau maghrib ke sana itu pasti rasa batuknya itu terasa, dan lambungnya juga ini masih ada. Mudah-mudahan dengan terapi di sini insya Allah sembuh kembali. Ini apa, 27 pada hari ini ya, Minggu ya, hari Minggu. Hari Minggu tanggal 19 September 2021. Berat badan udah nyampe 40 kelihatan itu. Tapi ya, kira-kira ada 40. Orang. Enak sekarang perutnya. Kita kan kalau di rumah kan nanti gitu lagi. Itu si Bu Nur ini kan masih rada nyantai ya, belum banyak. Bu Nur saya ajak ke sini juga. Itu di rumah, suruh melihat yang di rumah. Mau dilihatin sama Bu Nur di rumah. Mau ke sini boleh? Apa? Oh iya kalau begitu. Assalamualaikum, dengan Ibu siapa Bu? Ibu Novi, asalnya dari mana? Dari sini, dari Ciberem. Dari Ciberem. Ibu keluhannya tadi apa aja sebelum ke sini? Batuk yang sesek gitu, tapi tuh malam gitu terus-terusan sampai sakit ke sebelah kanan, terus naik ke atas gitu, terus batuknya yang nggak bisa berhenti kalau misalnya itu udah lama, udah bertahun-tahun. Oh, batuknya berarti udah sampai bertahun-tahun Bu itu teh? Di atas 2 tahunan. Oh, di atas 2 tahun batuknya itu. Nah, setelah Ibu tadi terapi di sini, sekarang gimana? Berkurang, cuman masih ada sedikit di sini gitu, rasanya tuh ada di sini gitu, tapi udah berkali-kali ke sini tuh hilang, cuman jangan ke sulut aja, kalau sulut terus batuk lagi, tapi udah gitu hilang. Jadi sekarang alhamdulillah ya Bu ya, semenjak terapi di sini batuknya sudah berkurang, alhamdulillah ya Bu. Kalau yang di pinggul itu gimana ya? Perut bagian kanan Ya, perut bagian kanan hilang sih, kalau memang langsung hilang, tapi kalau misalnya terlalu itu kadang-kadang muncul lagi, tapi nanti berobat lagi hilang.
Tapi udah banyak berkurangnya berarti ya Bu ya. Kurang rasa sakit, sekarang udah nggak ada rasa sakit, cuman kayak kali-kali aja gitu. Oh ya. Alhamdulillah ya Bu ya. Semenjak terapi di sini perubahannya sangat terasa oleh Terasa. Ibu ya Bu ya. Walaupun nggak Sudah- terasa langsung, tapi tiba-tiba hilang ya sakitnya gitu. Alhamdulillah ya Bu ya. Ya semoga Ibu sepulang terapi dari sini Ibu semakin sehat, semakin baik ya Bu ya. Ya terima kasih ya Bu ya. Waalaikumsalam.